Mari kita ngulik. Oke, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan saya Vijay di channel Vijay Kempot. Oke, di video kali ini kita akan bedah intro lagi lagu Peter Pan, Langit Tak Mendengar. Mungkin lagu ini agak lumayan susah ya. Dulu saya pelajarin lumayan agak susah sih intronya. Tapi di sini kita bikin sesuatu yang jadi susah menjadi lebih mudah. Oke, udahlah, jangan berlama-lama. Langsung aja, let's and go. Oke guys, di sini ada 3 chord yaitu B mayor, F crash minor dan E mayor. Oke. Saya langsung contohin dulu ya guys. Kayak gini guys. Kayak gitu, kita bedah satu per satu. Oke, di sini ada B mayor dulu ya. Petikannya cukup kayak gini aja. Oh, di chordnya aja dulu ya. Chordnya itu ada jari kelingking di senar nomor 4, fret yang ke 1, 5, 6, 7, 8, 9, fret yang ke 9. Jari manis di senar nomor 3 di fret yang ke 8. Oke, dua gini aja. Petikannya. Oke. Sekali lagi. Kurang jelas ya. Petikan senara kayak gitu guys, jarinya cuma 2 aja dipakai. Kalau cepetnya kayak gini. Oke, ini senar loss ya, tidak dipencet. Kelihatan nggak? Oke, kelihatan ya. Untuk yang F crash minornya tinggal pindahin dari kelingking senar 4 di fret yang ke 9, pindah ke jari tengah senar 4 di fret yang ke 7. Jadi habis kayak gini. F crash minor, pindah ke E mayor, cuma pindah yang ininya aja ya, senar 4 nya aja di senar 4 fret yang ke 6 dari kayak gini. Balik lagi ke B. Oke, coba kita mulai dari B nya. Seperti itu petikannya. Jadi untuk di lagu ini itu cuman itu aja sih petikannya.
cuman divariasiin pakai bass, karena di sini kita nyampur antara melodi bass dan rhythm, kita pakai bass yang seperti biasa aja, tinggal tambahin sekiranya mirip bassnya aja gitu. Gitu dah. Kayak gini contohnya. Bass B. Nah, di F crash ini kita pakai bass yang A. Ya kalau yang E kita pakai yang E. Balik lagi ke sini. Kayak gitu. Di sini pakai bass jarinya pakai jari tengah di bass chord yang B. Di sini kita los. Jari tengah pindahin ke fret ke 7 di senar 4. Dan di sini bassnya senar 5 fret ke 7. Bass E. Kayak gitu, guys. Jadi kalau main cepet sama pakai rasa tuh biasanya kayak gini. Kalau chord teng neng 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 F crash, kita pakai ini aja. Balik lagi ke B. Kayak gitu aja, guys. Simple, padat, dan lumayan susah sih. Selamat mencoba di rumah. Nah, kurang lebihnya kayak gitu, guys. Emang sih agak susah ya, soalnya pakai chord-chord balok gitu. Nah, ada B, F crash minor, E mayor. Ya, 3 chord itu jadi sesuatu lagu yang indah. Indahnya dunia ini. Oke, guys, jangan lupa di like, di komen, oke, di komen, di subscribe, ditonjok tombol loncengnya. Oke, sampai bertemu lagi di tutorial selanjutnya. Beda intro. Salam genjreng.